Xefe Governu Timor-Leste Kay Rala Xanana Gusmão ho delegasaun desloka ba Jakarta, Indonézia, ho aviaun komersiál Citilink, hodi atende enkontru ASEAN nian. Iha domingu loron 3 fulan Setembru tinan 2023, Primeiru-Ministru ho delegasaun semo ba Jakarta, Indonézia, no akompañadu husi membru governu dasia iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, Dili. Vizita ofisiál xefe governu ba Indonézia ne'e atu partisipa iha enkontru nivel altu ASEAN nian ba dala 43, ne'ebé realiza iha Jakarta. No aleinde ne'e, vizita Primeiru-Ministru ida-ne'e atu hatán ba konvite husi Prezidente Repúblika Indonézia Joko Widodo atu Timor-Leste mós bele ho parte iha enkontru ASEAN nian, no mós partisipa iha enkontru ASEAN Business Investment Summit. Atu ba Jakarta, Prezidente Jokowi mak konvida atu ba tuir enkontru ASEAN nian. Ne'ebé, la ne'e ohin kedas to'o ba liu kedas Jakarta, mas komu protokolu husi governu Jakarta nian dehan tenke to'o aban, tanba aban maka xefe de Estadu, xefe de governu seluk mós bá. Ne'e maka aban bele to'o ne'ebá, 10 horas, ba tuir ASEAN Business Summit. Depois loraik tuku 4 ba hasoru Prezidente Jokowi, tanba nia hasoru hotu-hotu ne'ebé bá ne'ebá. Bainrua, realizasaun enkontru rua, summit, loraik rua tan, baintolu, realizasaun rua, lokraik rua, dia 7, hasoru malu ho Sekretáriu-Jerál ONU, entaun, xefes, ou xefes de governu, ou xefes de Estadu, ou ministru negósius estranjeirus, iha ne'ebá. Ne'ebé, la'ós atu bá deskansa, mas atu bá fera uluk uitoan, hodi prepara atu tama ASEAN iha 2025. Portantu, Timor-Leste nia partisipasaun iha enkontru ne'e sai hanesan observadór hodi rona no aprende esperiénsia husi lideransa nasaun membru ASEAN, hodi hein Timor-Leste nia ajenda sai membru ASEAN iha tinan 2025. Entretantu, sei partisipa mós konferénsia tingkat tinggi KTT ASEAN ho nasaun sira membru ASEAN, ne'ebé realiza iha loron 5 to'o loron 7 fulan Setembru tinan ne'e, no Primeiru-Ministru Xanana ho delegasaun sei fila mai iha Timor iha loron 9 fulan Setembru tinan ne'e. No durante iha Jakarta, PM Xanana sei partisipa mós enkontru ASEAN Business Investment Summit tinan 2023, ne'ebé partisipa husi oradór no lideransa ASEAN, inklui setór privadu sira ne'ebé sei lansa husi Ministru Investimentu Repúblika Indonézia, Zulkifli Hasan, no Sekretáriu-Jerál ASEAN, Kao Kim Hourn. Tuir ajenda tentativa, durante iha Jakarta, Xanana mós sei hala'o entrevista ho jornalista nasaun membru ASEAN sira, hodi husu pozisaun Timor-Leste kona-ba kazu junta militár Myanmar nian. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.